Нумай ачаллӑ ҫемьене ҫурт-йӗр туса парасси, ҫырана ҫирӗплетесси, больницӑна ультрасасӑ хатӗрӗпе тивӗҫтересси. Ҫакӑ тата ытти ыйтупа республика ҫыннисем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне йышӑнӑва пычӗҫ. Михаил Игнатьев кашнинех май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Вӑрнар районӗнчи Кивҫурт Енӗшри Татьяна Афанасьева ывӑлӗпе тата хӗрӗпе пурӑнмалли майсене лайӑхлатас ыйтупа ҫитнӗ. Ҫемьере пилӗк ача, Афанасьевсем Уйкас Кипек ял тӑрӑхӗнче хваттер черетӗнче тӑраҫҫӗ. Каҫса пурӑнатӑр эсир? Эпир хамӑр тунӑ пӳртре пурӑнатпӑр. Кирпӗч пӳрт хамӑр туса лартни пӗлмеш ҫулта. Ну, укҫи-тенки ҫитмен те эпир ӑна мӗнле калас полностью туса та пӗтермен. Кӑна туса парсассӑн унта куҫса лере ремонт тӑвасшӑн. А так миҫе квадрат ӗнтӗ пурӑнакан ҫуртӗнче? 62 квадрат пирӗн халь пурӑнаканнинче. Ну, комнатӑсем ҫитмеҫҫӗ. Икшерӗн, виҫшерӗн ҫывӑратпӑр. Ну, халь ҫӗнӗ условисенче пурӑнасшӑн. Регион программӑрах ялта тӗрлӗ тӗслӗ пурӑннӑ. Пурнӑҫ шайӗ лайӑхланса пырать, ҫавӑн пек пурӑнмалла та ҫынсен. Тӗрӗс япала вӑл. Нумай пулмасть Афанасьевсем валли ҫурт тума конкурс ирттернӗ пулнӑ. Анчах монополие хирӗҫ кӗрешекен служба йӗркене пӑснине асӑрханӑ, конкурса пӑрахӑҫланӑ. Халӗ ҫӗнӗ подрядчике суйламалла. Михаил Игнатьев нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма республика хыснинчен кашни ҫулах укҫа-тенкӗ уйӑрнине палӑртрӗ. Афанасьевсен ыйтӑвӗ те ҫывӑх вӑхӑтра татӑлассине каларӗ. Пирӗн йышӑннӑ законсем тӑрӑх, пирӗн йышӑннӑ программӑсем тӑрӑх эпир пулӑшатпӑр, пирӗн вӑл тивӗҫ, ҫавӑнпа та кунта иккӗленмелле мар, йӗркеллӗ туса пӗтерсе крыша лартса, ӑшӑ парса пурӑнмасен пуҫлама пулать. Йӗмене 18-мӗш ҫулта. Татьяна Афанасьева, сӑмах май, ял пурнӑҫӗ пирки каласа кӑтартрӗ, Кивҫурт Енӗш историпе паллаштаракан кӗнеке парнелерӗ, республика Пуҫлӑхне тав турӗ. Сире тав сӑмахӗ каласшӑн. Эп хам Енӗш фельдшерски пунктӗнче ӗҫлеп. Ял халӑхӗ питӗ савӑнать. Унта питӗ лайӑх ӗҫлеме. Таса пӳлӗм, кашни пӳлӗмех пур. Асфальт еще Енӗш ялне туса панӑ. 2015 ҫулта пӗрле уҫрӗҫ. Канаш районӗнчи Светлана Иванова Шаккӑл ял ҫыннисем ыйтнипе килнӗ. Унта пурӑнакансене вӑта юханшывӗ кашни ҫуркунне йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Шыв сарӑлнипе ҫыран ишӗлет, ҫырма пахчасем патнех ҫитнӗ, ҫавӑн пекех кӗпере юхтарса кайнӑ. А кӗперӗ питӗ кирлӗ. Пулӑшу машини те, пушар машини те каҫаймасть, масарӗ те тепӗр енче пирӗн. Ҫавӑн пек питӗ ҫивӗч ыйту. Халӑх питӗ ыйтать пулӑшма сире. Туса пӗтересчӗ ҫавна май килсен питӗ пӗрле. Шаккол тӑрӑхӗнче пулнӑ-ха. Кунта кашни ҫул то виҫ метр, то ик метр. Кӑҫал тата нумай ҫумӑр ҫунӑ пирки кӑҫал тата нумайтарах ҫисе кайнӑ, да? Аха. Ҫавӑнта Иванов хуҫалӑхӑн уже пахчи пӗтӗмпех кайнӑ, пӳрчӗсем патнех ҫитет уже, мунчи патне ҫитнӗ. Пӗр домӗ. Ним те тумасассӑн миҫе ҫул пурӑнатӑр? Кам пӗлет, кун пек ишӗлсен, может, пӳрчӗ те каять те пӗр-ик ҫулта. Ӗҫсен хакӗ 7 миллион тенкӗ. Ҫырана ятарлӑ решеткепе ҫирӗплетӗҫ, вак чул тултарса курӑк акӗҫ. Ҫакӑ ҫӗре малашне ишӗлесрен сыхламалла. Йышӑнӑва килнӗ тепӗр икӗ ҫын та хӑйсем пирки мар, халӑх нушипе ҫитнӗ. Муркаш районӗнчи Людмила Михайлова Сосновка шкулӗнче санитари пӳлӗмӗсем тӑвас ыйтӑва хускатрӗ. Екатерина Степанова вара Тӑвай район больницинче ультрасасӑ тӗпчевӗ тумалли хатӗр юрӑхсӑра тухнине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтусене те ҫывӑх вӑхӑтра татса пама май пуррине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫсем валли укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ пӑхса хунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Наталья Егорова, Владимир Синдеев.